Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Me oleme nüüd kolm viimast loengut tegelenud uurimisega, millistel tingimustel on neli punkti ühel ringjoonel ja vaadanud ka ühte ilusat ülesannet, kus neid teadmisi on tarvis läinud. Ma joonistasin viimase kolme loengu tulemused, väikeste joonistena siia töölehel üles ka. Ega ma seda nüüd päris igakord ka tegema ei hakka, sest seda mööda, kuidas meil loenguid juurde tuleb ja tulemus juurde tuleb, ei mahuks kõik vihjed enam ekraani peale ära. Aga seekord ma siis veel joonistan, sest need teadmised on üsna värsked ja meil läheb neid ka seekordse ülesande lahendamise üles vaja. Nii siis me nägime, et nelinurk on kõõlnelinurk parajast siis, kui tema kaks nurka, mis toetuvad ühele küljele, on võrdsed. Või siis, et nelinurk on kõõlnelinurk parajasti siis, kui kaks vastasnurka annavad kokku 180 graad. Ja me lahendasime ära ka ühe lihtsa ülesande, kus meil oli üks nurk, mille sees oli võetud punkt. Punktist olid joonistatud ristlõigud nurgahaaradele ja olid siis joonistatud välja kaks niisugust nurka, mis mõlemad toetusid sellele lõigule. Ja osutus, et need nurgad on võrdsed. Põhjus oli siis see, et see nelinurk, mis siin moodustub, on kõõl nelinurk, selle pärast, et tema mõlemad vastasnurgad on 90 graadi ja seega kokku 180 graadi. Kui need tulemused teile veel tuttavad ette ei tulnud, siis võtke vaadake üle eelmised loengud, aga täna me hakkame siis lahendama järgmist ülesannet. Ja see tänane ülesanne saab alguse ühest teravnurksest polnurgast, olgu ta siis ABCD, millele me joonistame ära kõrgused. Ma võtan siis tööriista, mille abil ma saan joonistada ühest punktist läbi antud sirgega ristsirge, ehk siis ma saan kolmnurga kõrgused. Ja kui te koolimatemaatikat mäletate, siis kõrgused peavad lõikuma ühes punktis ja tõepoolest nii ongi selle kolmnurga kõrgused tõesti lõikuvad ühes punktis. Tähistame selle kõrguste lõikepunkti ära ka. No, paneme selle punktile nimeks H, niisugune klassikaline kõrguste lõikepunkti nimi. Ja märgime ära ka nende kõrguste aluspunktid, olgu need siis T, E ja F. Ja joonistame välja niisugused lõigud nagu FT ja T ja mõõdame ära nurgad F, T, A ja nurga A, T, E. Nii ma tõstan need nurkade suurused siin natukene eraldi ka. Ja mis paistab on see, et need nurgad on võrdsed. No, kas need nurgad on võrdsed juhuslikult? Liigutame natukene neid kolmnurga tippe, vaatame, mis need nurkadega juhtub. Ja me näeme, et tõepoolest need nurgad, kuidas iganes ma seda kolmnurkaga ei liigutaks, jäävad alati võrdsetaks. Ehk siis, teisis on öeldes, see sirge TA on nurga FTE poolitajaks. Mis on täitsa niisugune ilus üllatav tulemus. Ja loomulikult minu küsimus teile on, kas see on juhus, või peab ka alati nii olema. No, ma ilmselt ei annaks seda ülesannet, kui tegemist oleks juhusega, küllab nii ka on. Seega minu küsimus on tegelikult, miks DA on nurga FTE poolitaja? Pange siis nüüd see video korraks natukene seisma. Mõtisklege selle ülesande üle. Vaadake, kas te oskate kasutada mõnesid neist tulemustest selle ülesande lahendamisel ja kui te olete midagi välja mõelnud, siis tulge tagasi ja pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et te mõtisklesite natuke selle ülesande üle ja proovime siis nüüd üheskoos ka vaadata, miks need kaks nurka peaksid võrdsed olema. No, mõtleme kõigepealt, milliseid tulemusi me saaksime kahe nurga võrdsuse näitamises kasutada. No, meie üle-üle eelmise loengu tulemus rääkis võrdsetest nurkadest,
aga selleks, et seda kasutada, peaksid need nurgad toetuma samale lõigule. Aga need kaks nurka ei toetu, no, üks siin toetub AF-ile, teine hoopis AE-le. Seega seda tingimust otse kasutada ei saa. Samas, eelmises loengus oli meil üks ülesanne, kus samuti oli tulemuseks kahe nurga võrdsus. Ja see ülesanne rääkis olukorrast, kus meil on punkt nurga sees ja kus siis punktist on tõmmatud ristlõigud nurga haaradele. Ja kui me nüüd vaatame hoolega seda pilti, siis meil tegelikult on täpselt see sama olukord. No, meil on siin nurk ABC ja meil on punkt H selle nurga sees ja meil on tõmmatud ristlõigud HD ja HF selle nurga haaradele. Ja võttes siis nüüd aluseks selle eelmise ülesande tulemuse, näeme, et see nurk FTH peaks olema võrdne nurgaga FPH. Vaatame, kas on ka FPH. On jaa, kah, tõepoolest 16,69 graadi. Ja nende kahe nurga võrdsuse FTH ja FPH näitasime me siis eelmine kord ära. Täpselt sama kehtib ka selle punkti H ja nurga BCA korral. Eks nurk H, punkt H on ka nurga BCA sees ja samamoodi on H-st tõmmatud ristlõigud HD ja HE selle nurga BCA haaradele. Ja jälle selle sama ülesande põhjal me siis teame, et nurk HDE peaks olema võrdne nurgaga HCE. No, proovime, kas on ka. Küllab ta ikka on. Jah, tõepoolest ongi. Ka see nurk on 16,69 graad. Nii et me siis teame nüüd, et see nurk on võrdne sellega, see nurk on võrdne sellega. See tähendab, et tõestamaks, et nurgad FTH ja HDE on võrdsed, piisab tõestada, et FPH ja HCE on võrdsed. Või siis, et FPE ja FCE on võrdsed. Selle koha peal võiks selle video korraks jälle kinni panna ja natuke mõelda, et miks need kaks nurka võrdsed on, millisele tulemusele tuginedes seda mitte võib. Paneme siis selle video korraks kinni, mõtelge natukene ja kui olete midagi välja mõelnud, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Nii siis, meil on jälle ülesanne, kus me peame tegema kindlaks kahe nurga võrdsuse, seekord siis selle nurga ja selle nurga võrdsuse. No, milliseid tingimusi me saame selle kindlaks tegemiseks rakendada? No mõtleme, kas me nüüd saame kasutada seda, et meil on kaks nurka, mis toetuvad ühele lõigule. Ja kui me siia pildi peale vaatame, siis tõepoolest meil on praegu niisugune olukord, kus mõlemad need nurgad toetuvad lõigule F, mida isenäest veel joonisel ei ole, aga me saame ta siia joonisele juurde panna. Nii siis, meil on olukord, kus meil on kaks nurka, mis toetuvad lõigule F ja me peame näitama, et nad on võrdsed ja me teame sellest tingimusest, et see on nii parajasti siis, kui punktid C, E, F ja B on ühel ringjoonel. No, kontrollime, kas on ka. Monistame siit C-st, E-st ja F-ist läbi ringjoone ja vaatame, kas ta läheb ka läbi punkti B. Ja tõepoolest, kuidas iganes ma siin ka neid punkte ei liigutaks, alati jääb ka punkt B sellele ringjoonele. Ja tõepoolest on põhjust arvata, et C, E, F ja B on ühel ringjoonel, aga muidugi see ei ole veel jällegi tõestus. See on praegu ainult töölehega mängimisel saadud hüpotees. No, kuidas me siis võiksime tõestada, et need neli punkti on ühel ringjoonel? Eks me siis jälle peame kasutama ühte nendest kahest tingimusest. Ja kumba meil siis õnnestub praegu kasutada, kas seda, et vastasnurkade summa on 180 või seda, et ühele lõigule toetuvad nurgad on võrdsed. Ja kui me natukene seda pilti vaatame, siis me näeme, et ülesande konstruktsiooni järgi nurgad CFB ja CEB on mõlemad täisnurgad, sest need olid vastavalt punktist C ja B kolmurga vastaskülgedele tõmmatud ristsirged. Nii siis nurk CFB ja nurk CEB on täisnurgad. Me olistame need siia ära ka.
FP on 90 kraadi ja CEB on 90 kraadi. Seega lõigule CB toetuvad nurgad on võrdsed, järelikult punktid C, E, F ja B asuvad ühel ringjoonel ja järelikult nurgad FBE ja FC on võrdsed. Millest siis järeldub ka see, et nurgad FTA ja ADE on võrdsed, mis siis tähendab, et TA on nurga FTE poolitaja. Me võime tähele panna, et täpselt samamoodi on tegelikult ju ka FC nurga EFT poolitaja ja EB nurga DF poolitaja. Mis tähendab seda, et nende sirgete lõikepunkt H on tegelikult ka kolmnurga DEF nurga poolitajate lõikepunkt, mis siis võiks tähendada seda, et see H on kolmnurga EFT siseringane keskpunkt. Ja see on ka asi, mida me võime kontrollida. Joonistamise sise ringjoone, ma joonistan seda niimoodi, et ma tõmban punktist H ühele küljele ristlõigu. Teistan siin ära selle lõikepunkti. Ma peidan selle joone enda ära, aga G on nüüd siis H-ist DF-ile tõmmatud ristlõigu aluspunkt ja ma joonistan ringjoone keskpunktiga punktis H läbi punkti G. Ja vaatame, kas see siis nüüd jääb alati selle kolmnurga siseringjooneks ja tõepoolest näete, jääb küll. Nii et me oleme saanud tegelikult ühe nurgapoolitajaks olemise tõestuse hinnaga kolm nurgapoolitajat ja terve siseringjoone. Ma loodan, et see väike ülesanne meeldis teile ja järgmises loengutes tegeleme huvitava geomeetriaga edasi. Kohtumiseni!